Nih, spicy bulgogi nih, kayak gini. Guys, aku malam-malam nyari jajan. Gerimis masuk ke Jajan Jiwa tapi bawa teh plastik. Aku mau tos. Tosnya mau. Nah, tos yang apa? Yang beef. Tos kasih bubuk. Harus kasih dulu aja yang beef. Silahkan soal. Duduknya yang mana sih? Nih, spicy bulgogi nih, kayak gini. Enak ya. Mana nih minumnya? Kopi susu oat sama kopi susu biasa. Gak bisa buka. Buka aja. Tambahin saus sambal. Beef bulgogi. Yes. Oh, spicy bulgogi kan judulnya. Coba. Lumayan pedas. Besar sekali. Nih, teman-teman, suaraku kan lagi serak nih. Aku bikin ini parutan kencur. Nanti aku peres gitu aja terus aku minum. Insya Allah nanti sembuh ya. By the way, ini jam 10 malam. Tapi aku mau bikin jamu dulu. Nih, kencur ya. Diparut, terus nanti diperes.
diambil airnya, diminum biar suaranya biar pulih, jadi kinclong. Aku tahu tips ini tuh, obat ini tuh dari penyanyi itu loh, dari sinden. Dia tuh tiap hari suka ngunyah kencur biar suaranya celing katanya. Nah, aku kepikiran nih, aku lagi serak nih, harus bikin kencur, parutan kencurin. Kalau dimakan kunyah kayak sinden itu mah aku nggak doyan. Ini aja langsung lek gitu nanti. Nah, aku punya parutnya tuh cuman kecil kayak gini, nggak ada lagi. Orang jarang pakai parut kan ya. Nanti mau tak minum sama ayah. Tuh kayak gini. Ini nanti nggak usah dikasih air, langsung aja diperes pakai kain gitu. Nah, siapkan ini kain bersih ya, meskipun warnanya begini tapi dia bersih. Udah tak cuci, udah tak bilas pakai air matang juga. Tuh, taruh di sini semuanya ini. Tuh begini caranya. Nah, gini kan, tuh. Oh, gitu caranya. Nah, terus diperes. Nah, tuh diperes begini. Sampai bener-bener kerahkan semua tenaga ya. Sampai penghabisan pokoknya. Selama masih netes jangan berhenti ya. Dah. Udah cukup. Dah. Nih, obatnya udah jadi, obat batuknya. Ini tinggal nanti minumnya mau diminum langsung begini juga bisa. Atau pengen lebih enak lagi tinggal dikasih madu sedikit. Aku mau kasih madu aja. Biar rasanya agak enak. Tak kasih madu ya teman-teman ya. Aku gila kalau langsung kencur gitu. Nah. Cukup lah ya. Oke. Racik. Nih. Kasih begini. Kok kayak madunya yang kebanyakannya. Tak taruh sini aja deh. Gelas obat nih. Gini ya. Kebanyakan madunya. Nah. Ini insya Allah bener-bener ini manjur. Saya sering seperti ini soalnya kalau anak-anak lagi batuk gitu minumin ini aja. Nah tuh. Minuman obat batuknya udah jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tombol koloro lungo ya. Bismillah.
spesial untuk suamiku tersayang. Nih, udah jam 11. Tuh. Tapi ini masih belum tidur, masih cengengisan begini ya Allah. Ayo bobo ya. Kok mau main gak bisa tidur? Yuk tidur ya. Bismillahirrahmanirrahim.